Ама китин чоуна асылгыдылыкта сеттис хасирин нороттарын ойнютугар белемнен юлете барар. Ол чарчинен китин чоуын сетті сыл, амал хугар үлі онна тупсаран оңыру сылынан билерілі біте. Онын барын хелектерге рахырдыга тупсаран оңыруга улхан камсахын ыдылар Михаил Устинов кепсир. Бир оннук тэрэхэнинэн аммал ухын тустуктара брагаллыбыт карба дьэнэ растаханга субботуннюк тэрэйэн үлэлэтлэр. Тымсюй салаячит Алексей Филиппов маннык субботуннюк каянда нарадатын билейтэ атэ. Субботуннюк күн амма тустуктара тухалах тэрэхэнэ көгулэн, аны да маннык тэрэхэнэ ыгды турарга атын тэрэлтэлэргэ, түмсүйлэргэ, бэйлэрин ыңырыларын тэрттэлэр. Бэйбит көк билдэрэр, онны бут тэрэлтэлэргэ, торы ыңыры тахарэх бэнэ мағарабы, бэйбит маннык туақтаны камна хуох, тугуох, бэйбит чисты бу... Дойду туруттан тухт кемле харбит темит биабит тухт бригада бригада теренемит бу. Дене төкөтөр бүгүн 200 күн бит, онда бу неде ийинен төкөтөрөн бүтүрүп бит ден. Багалак бут. Анан билингеттен аммалар ыңырыны ылсан, сеттис сака сирин народтарын оннютун дерехенин үлөтүгөр кеме болан, 2-нчы онага сылга оннуну үрдүк тамга ыдарга сыл сорук турар. Михаил Устинов, Илья Лыткин, Михаил Умшанов, Сака телевидениеде амма.